berkabut. Sudah gelap banget ya. Mungkin habis hujan nanti malam nih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Semoga kabarnya selalu baik-baik saja dan makin banyak rezekinya. Amin. Selamat pagi. Ya, kita dalam perjalanan mau ke Jogja. Cuma ini kok cuacanya di Jogja sepertinya mendung. Ini iring-irangan ngapaan ini? Oh, salah prediksi. Oh, cuma sana aja tadi ya. Itunya, kabutnya. Di sini kagak. Kok bisa ya?